Bann kamarad, bonzour. Dan Moris e atraver lemond, dimoun finn fet lafet Divali, fet de lalimier. Dan boukou larelizion, lalimier li enn sinbol de ladivinite, parski lalimier li vinn anlev leteneb. Dan enn marenwar, enn ti zalimet ase pou anlev leteneb. Dan Levanzil selon Sin Zan, o sapit 9, Zezi dir limem li lalimier dimond. Ki sa vedir? Sa vedir ki lansegnman de Zezi limem, lapersonn de Zezi limem, li lalimier. Kan ena teneb dan nou lavi, limem amenn enn lekleraz. Me Zezi al plis lwin. Dan Levanzil selon Sin Matie, o sapit 5, dan enn diskour ki apel le Sermon sur la montagne, Zezi, kan li koz ek so bann disip ek lafoul ki ti otour li, li dir, "Zot mem lalimier dimond." Tien, me eski se Zezi ki lalimier dimond, oubien eski se so bann disip? Ebien, se lede. Zezi limem laveritab limier, lasours de tout limier, ki finn vinn dan nou lemond pou ekler tout om. Me li apel sakenn so bann disip, an retour, a et li osi enn lalimier. So bann disip pena lalimier an zot mem, me selman so bann disip reflekte lalimier parey koumadir enn mirwar li reflekte enn lalimier ki tom lor li. Leswar, lekleraz lalinn donn nou enn klarte pou ki nou kapav trouv nou semin. Lalinn pena lalimier, li pa enn sours lalimier, me selman li reflete lalimier ki soley donn li. De lamem manier, bann disip, Zezi dir zot, zot lalimier dimond. Ainsi, sa parol la, Zezi pe adres li a sakenn parmi nou. Lalimier ki nou resevwar depi li, nou pa kapav gard li, nou pa fode gard li avek nou. Nou bizin reflete li, afin ki sa lalimier ki li donn nou, ki Zezi donn nou, li al osi pou bann lezot dimoun ki antour nou. Mo swet zot et sa mirwar ki reflete lalimier ki vinn de Zezi, ki vinn depi Bondie, afin ki zot met enn lekleraz dan zot lavi e dan lavi de tou bann dimoun ki otour zot.